Tuni August ni 4, 2021 ah nilai thupi i zilkhawm kit ding uh hi, Thugin pakuana ah gingtute bawl ding khen nina ahi. I thugin ah i zil ding uh hi vak simdok kit leu hin, Khrista sacrament leh a zechan dangte vop phatte, a dan zuite, ti hi gingtute bawl ding ah poimaw hi ti ah tuni a zil ding i hiu. Pathian thu Mathai bung 7 châng 21na vak tâk lang hitiu. Lalpa, Lalpa, ei ti taphot van gam lût ding ahi ziang puau, ka Pa van ah um doi gual hite bep lût ding ahiu hi. Zillai masa khan gingtu zosia chu kochuam ah i pan chiat diu ahi ti i zil zo tau a. Tuni hin chu chutia kochuam ah i pan tâk ahileh, zia kochuam ah kibawl sacramentte chu pha tak ah vop in Pathian doi gual i bawl zel diu ahi ti hi zil dingin kisa hitin u. Khrista'n a phudaw sacrament pani i nei ua, ziate chu baptisma sacrament leh Lalpa zan an sacramentte ahiu ahi. Sacrament i tiu hi Lalpa zan an bep hilo in baptisma hile sacrament pakhat ahi ti kha tu ma lam ah khan i zil tau a. Tu'hin zia sacramentte i vop phat ding uh, baptisma leh Lalpa zan an sacrament i tite kha i vop phat ding uh ahi ti ahi ziakin, bang gual ah zia sacramentte vop pha thei ding i hiu em ti hi vak en suk ding i hiu. Zia sacrament chungchâng ah vop phat ding kiti um zia chu sacrament hi uluk tak leh a mat ding gual tak ah mat ding tina ahi phot a. Chuleh zia sacrament a poimawna leh a lulna sulang zel ding ah panlâk ding. Chuleh sacrament chu mawk chan mai mai hilo ah, gun leh umze nei tak ah chan sek ding tina hi. Sacramentte lak ah a pakhat zawk baptisma sacrament chu gingtu zosia leh gingtute zosia a chateu chun Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min ah chan ding ti ahi. Zia chu ngaisak lo ah chate chansak ding le ngaisak lo. Chuleh chate baptisma chansak theilo ding khop ah mani kivoptup lo ti hi chu a pha kei lo ahi. Chule sacrament pakhat zawk Lalpa zan an pen kha le a umzia ngun tak ah ngaitua pum ah Jesu hung kit masang chu kochuamte'n nêkkhawm zel ding, chankhawm zel ding ahi ahi. Lalpa zan an nêk ut lo ahiloleh duchâk lo ti ziang hi chu gingtute umdan ding ahilo ahi. I Lalpau'n ei uh â ding ah a thoknate leh a thilbawl lopi takte ziakin ei unle ama â ding ah i ginumnau suklatnante leh ama chu lunggil tak ah pawl ah thagau lam hâtnate i chan zel theina ding un baptisma leh zan an sacramentte i chan zel diu ahi. Baptisma leh Lalpa zan an sacramentte hi kochuam ah i Lalpau Jesu Khrista thil poimaw takte ahiu a. Ziaziak ah chun mimal thu thu ah bawl mai ding hilo hial ahiu. I bawl phat tak ua le tu i bawl sek gual ua i kochuamte ah kochuam mipite hiat vek in kochuam thu ngei ah i bawl diu ahi. Chun zia sacrament nasepna hile a nuam nuam in nopna mun mun ah mani nop hun hun ah bawl di ahi pua. Tu i bawl sek gual ua kochuam in a bik ah a guatte chau in a bawl diu ahi. Kochuam khenkhat hi sacrament pasagi lam lam nei bang a um ua. Lalpa phudaw sacrament chu pani bep, ziate chu baptisma sacrament leh Lalpa zan an sacramentte ahiu a. Zia Lalpa phudaw sacrament panite khêl va belap ding chu Lalpa'n a kham a. Ahi'n, ama phudaw sacrament panite pom lo ding le a phal diak lo ahi. Haile, tuni a i thuzil a sacrament vop phat ding chungchâng chu chuti chu hitaleh, tu'hin a zechan dangte vop phat ding chungchâng vak en kit hitiu. Zia tak ah Khrista thil zek dangte kiti pen hi bangte ahi em i ti ahile, Zia haw chu Khrista doi gual leh a zilsakna pumpi hi ahi. Zia haw chu kichênnate, Pathian ni chante, kikhop leh pauchapte, Pathian thu sim leh puandawte leh thil dang dang le Pathian thu in a zilsak gual zel ah ngai poimaw ah pha tak ah i sut zop zel diu ahi tina ahi. A zia chan dangte vop phat ti chu zia chu ahi kit ta. Tuni a i zil uh gingtute bawl ding pathumte lak ah pani i chai tau a, tu'hin gingtute bawl ding a tawpna leh a pathumna, zia chu a dan zuite ti hi va en kit i tiu. Gingtute bawl ding chu Lalpa dan zui ahiloleh Lalpa Pathian dan zop ahi ti hin a khaikhawm hoi ma ma mai a. Thupilte bung 3 leh bung 7-nate ah chun i Lalpau Pathian in hiti hin a la gen a: Ka dan chu hemil kinla, la thinlung in ka thupiakte chu zawm zing zaw hen, a ti. Zia tak ah Lalpa dan leh a thupiakte thinlung ah hemil lo ah zop zing ti hi Lalpa doi gual nisin ah ngaitua zing kawm ah bawl chu ahi mai ahi. Hukdamna i ti hile zia gual ah Pathian doi gual bawlte chan ding ahi dan Lal Jesu'n ei la zilsak ahi. Thinlung tak ah hilo a, kam ah Lalpa, Lalpa ti maite haw chau chu van gam ah lût lo ding ahi dan uh Lal Jesu'n Mathai bung 7 dan ah i la simna khan a la gen ahi. Thinlung tak ah Pathian thupiakte zop hi a poimaw ma ma hi. Pathian in ei hepi ma ma ziakin a chapa chang khat neisun chun a hinna chan hial in ei hung tandok ta. Zia gual ah Pathian ei hepina lopi tak mai ei un leh ama i hepi thuk sam ui ti suklatna ah i bawl thei chu a thupiakte i zop uh chu a hung hi ta ahi. I gen tak gual in Lalpa dan thupiakte zop i ti chu Lalpa doi gual bawl tina ahi mai a. Nisin Lalpa doi gual bawl in a dan thupiakte chu i zop ding ahi, zia chu i zop zing nau em ti chu i ki et thak zel diu ahi ahi. Hile zia gual ah sacrament leh a zia chan dangte vop pha ah a dan thupiakte pha tak ah zawmtute chu maljawlna dong ding ahiu ti in Bible chun a gen top mai ahi. Luka bung 1 châng 6 ah chun Zakaria leh Elizabethte nupa'n i mu a. A nupa'n un soisêlna bei in Lalpa thupiak leh dan zosia a zawm ui ti i mu ahi. Thiampu na sêm ahi ziak un a thiampu nasepnau tawh kisai bangkim a hun hun ah fel tak ah sêm in Pathian mitmu in midik leh demna umlo ahiu ti ahi top mai ahi Bible ah i mu gual ah khan. Ziaziak ah chun taksa lam ah amau mamaw chapa doi um tak mai Johan chu têknung vuai nung inle piak in a um uh ahi. Mihingte hi Pathian in sia leh pha hiatna chiam tak ei piak ahi ziakin, ei gingtute â ding ah chun bawl ding awm leh awmlo, bawl ding pha leh dikte hi chu kichian tak in i hekhen thei ngal sek uh ahi. Khristian hindan dik pangaitena pha tak chu bang a hem i ti ahile, zia chu Khrista sacrament leh a thil zek dangte vop phat a, a dan zop zel chu ahi ahi. Sawlchâk Paul in Timothi kiang in, La kiang ah vopsak ah um chu veng pha ta'n, a la ti gual in, eihaw'n le vopsak chuam chuam i neiteu hi vop pha chiat ding ah Lalpa'n ei doi ahi ti hi kihedok thak chiat dingin leh, zia vopsak ah i umteu hi i vop pha chiat nau em ti hi i kivêl phat thak chiat dingin a poimaw ma ma zia ding ah chun tuni'n i kichial thak uh ahi. Genkhawm ding pani a um a, pakhatna, sacramentte hi i vop pha hun tawk in i ngai uh em, bang gualte ah, ti hi. Panina chun, Pathian dan vop pha ding ah pan i lâk uh a kulna diakte hun gen tiam un, ti hi. Zia genkhawm dingte hi lungthim chiat in a la ngaitua zui chiat kit dingin i kichial kit uh ahi. Ahile tuni a zillai i zil thei uh zia tiang in i kit ta hen la, Lalpa'n i chan chiat un ei malsawmpiak ta hen la.